helm. Yé, yé, ketuban bojog, ci tekaul aja mereka bisa. Bom, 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 ya. Ada lebih tu. Bila jejet tu. Tu bejana tu. Cuma niki, Ratu Suryani tiang sareng sami luar biasa. Akhirnya polih malih ngayah setelah 4 tahun yang lalu. Dan acara tigang sasi dijago mangkin. Minggir, minggir, minggir. Udah, aduh. Dinamoni penumpang dengan tempat. Udah menek truk. Sebenarnya tegenahin ampun lingah, walau pemedeknya lebih liu lapangan voli parkir. Sandang pukul mini juga. Nggih, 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 nggih. Sabar, Pak, nggih. Tumben ben ada calonarang. Dan iki uyak hujan, loh. Becek, ini len uyak penonton begitu dibuka Bali kembali untuk melakukan aktivitas seni dan budaya, astungkara iraga nyidang pekedik pekenyum. Amat ada nih suruh buku suling, yeah, betul. Yeah. Ini, ini, ada, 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 apa, apa, apa. Ya, aman, apa, apa, apa. Nggih, nggih, ambil, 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 ambil. Nggih, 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 nggih. Luwung dadi pregina so tak senake ya. Kok ya. Yang mara tangkil di buri dan mara tegak di sana. Opi napi teh, Pak? Napi ja wénten di buri tunas, tirta wénten, nggih tunas. Yang penting seger. Nah, tuh ngelanang seger, yang penting otaknya ruwet-ruwet, berpikirannya ruwet-ruwet malu. Yang otaknya berpikir ruwet, kayak batis lemet. Orang kena bayi, orang ngamah liak, zaman jani liak sing ngamah jelema, liak ngamah pulsa aja. Liak ngamah paket gitu kan. Nu sing ada liak ngamah jelema karena zaman sekarang liak berpikir ngamah jelema karena jelema liu adalah korban COVID-19. Bisa liaké kena tracing. Makanya raga berpikir hidup di Bali jani yén tutang tradisiné koné ruwet, ané orang ruwet nyén. Nah, iraga otaké ruwet. Tiang besarina kén anaké pidan, Yan, Yan, sengap, Yan, Yan, ada nak Bali, dong sap iraga magama Bali, dong sap iraga magama Hindu, apapun ngajak seni lan tetamian leluhur, jangan kita pernah lupa dengan warisan yang sudah diwariskan kepada kita. Jadi satu. Bin pidan iraga nak Bali sap kén warisan Bali, kayang to iraga dadi jelema apik, apik kum. Betara dipertanyakan, zaman jani gitu. Betara angon satu. Wah, apa benar Tuhan itu begini? Karena Tuhan ada di mana-mana. Tidak perlu kita ke Pura Dalam. Pura Dalam, orang Pura Dalam. Tuhan ada di mana-mana. Di rumah saja kita sembahyang sudah cukup. Karena Tuhan ada di mana-mana. Betara ini gitu nih berpikir. Mesti uli jumah sembahyang, nah jumah kan betampi ongkos. Lalu iraga kadang-kadang besuat jani. Karena ngajian agama bisa-bisa salah memperlakukan proses agama, karena agama nika berproses. Agama nika adalah perilaku kéngkén iraga. Yén petani maagama, agama di carik anggona, isin carik anggon persembahan. Yén nelayan maagama, isin pasih anggon persembahan. Yén nak di gunung ya ini isin gunung anggon persembahan, karena yadnya merupakan persembahan yang ikhlas. Apa yang kita punya, apa yang kita miliki, itulah yang kita haturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Zaman jani to yadnya buahné buktir. Yén pidan nu sentul. Ini ngalih sentul kéweh. Karena pinter nawang sentul jadi. Nawang sentul itu jadi jebul. Gatep. Jani mamané kepir. Buahné buah pir, makala bungut nak jani katos-katos. Yén pidan nak cerik-cerik menyonyo. Apa ora enak kén méméné gugunan. Dé, jemak kéné, Dé. Nyén, Mé? Jalan. Nyampat, Dé. Nah, Mé. Umah piringé, Bro. Nggih, Mé. Karena ijih nyonyo méméné bakat. Jani cerik-cerik, lekad méméné sibuk. Di kantor, sing maan cuti. Susu sapi, Bang. Nah, kalau jelema ini cerik sapi, sautnya. Umah piringé, Bro. Cerik sapi sekali. Dé, nyampat, Bro, Dé. Dengki sampai nih. Karena iraga ini hidup ini perlu dibuat praktis, gelis, dan efisien. Nah, kalau cerik pidan, cerik-cerik pidan, cingakin alit-alit pidan, dija ada bani ngajak ramo, sing ada bani. Zaman jani bilang, "Eh, muncul." Jadi kita apa? "Eh, oke, Bro." Nanang lu, Bro, Bro. Pidan masuk di sekolahan. Alit-alité, niki sareng sami gaé PR. Nulis di muka, nganggo kapur guruné. Sepuang nganti bungut guruné uyak kapur. Hapus, sret, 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 sret. Hapus. Yén jani lén, asal bo lebihan ke 30 menit ngajin, WA-né guruné. "Bro, kiap, Bro." Guruné bro, bro. Makanya jani guruné répot. Celugan niki beno. Ada kejadian koné, ampura niki. Tiang bukan melakukan pembelaan, tapi melakukan sebuah penyadaran juga. Tiang dadi guru masih. Ada guru pas pus, ada murid pas push up, njekina palané. Pas ruweté otak guruné masih. Amat iyak-iyak bangka murid jadi. Guru besik, murid 700. Ajak satak kan dia bangsat. Stres guruné. Aku beda di ke 700. Apa nak cangé nak, apa nak bangsat maksudnya? Apa nak cangé percis tiang, kompin cangé pidan masuk jam 9. Jam 9.30 di sisi. Bolos. Biasa latihan manjat, nggak tembok. Asal takonné cuma kena nangis. Adi tidak mulai. Guru rapat. Sekarang rapat. Oh, adi terus rapat. Nak terus ada pertemuan. Panak cangé begitu jadi. Masuk deh, sing, Pak. Ada sing masuk. Gurunya sibuk. Nang ujang ada pertemuan, Pak. Iraga inget pecang kéné san bu pidan gitu bukan sing mani ngopak. Ujung zaman pidan tuh tak jajah-jajah aja guru asal bawa dingah munyin guru. Eh, Pak MP itu, Pak MP itu, Pak MP ya. Sing nawang adan guru pidan. Sing bani nyambat adan rama pidan. Nama Bapak siapa? Sing bani tulah koné. Apa tulah tuh? Batis di nas, nas di batis. Terus lagu Nasional, kaki di kepala, kepala di kaki to. Nyanan bapané jateng sing bani. Yén jaman jani teng teng teng. Oh, di panak jangé ngap ngap, rumah ngap, rumah ngap. Di panak jangé. Karena ajah-ajah ini to. Makanya jaman pidan panak jangé jaman jani cerik-cerik jani cek macam-macam. Kisi-kisi ngobrol ini. Cerik-cerik jani. Matané di HP ini, kupingné milih HP. Pura-pura sing ningeh, walau ngerekam. Cicing ini HP, yén amah kéto, bila aku ngomong jak kunané panak jangé sedang main HP. Cicing ini jeg HP gén, bahasa di apa ya kan cicing ini mani. Pas iraga balik sinetron jak kunané, majalan panaké di samping. Ih, inang cicing ini mau balik sinetron. Berarti panaké ningeh oleh duli to. Ini bajak kunané, injek to gotong royong yén bu isi inti to jak panaké. Nah, jamané jani kéwala da iraga lek, da iraga kibu, tetap harus membimbing generasi muda untuk menuju apa? Bukan menuju jalan yang benar, tetapi menuju arah yang lebih baik untuk kemajuan kita di Bali ke depan. Mundur niki Tumpek Landep, bo mulai pelan-pelan, uling ngodonin montor, banyak ngodonin keris. Banyak to, pidan keris naké pidan to. Era jaman pidan, penjajahé jejeh jak keris nak Bali, karena keris nak Bali sakti-sakti. Masa penjajahan teka, sing banga mandengin keris, jangan dicabut, itu barang berharga, bertuah. Kanti mengkarat keris. Jadi harus coba cabut. Iraga masih ngelah keris, harus saya cabut-cabut. Mesti kita prostat nyanan. Harus saya cabut-cabut, tapi saungné to bilang ngalih saung, saung to ki nanggo, nah yén kaget sing cocok, malah cilian. Ini nenten malih, wih, rombongan saking konsumsi. Ada lampu merah, lampu merah, kuning, hijau. Ini semangat ini ngelah nyamui tompel, bilang kono pel. Kada, Bang. Ring penabuh kénten anu, kénten nggih. Siap dengan beda. Bang, kénten. Bang. Ah, oke, Bro. Ya, ada apa? Sehat? Aman? Ya. Bagaimana keadaan demo yang kemarin, sudah selesai urusannya? Sudah? Sudah. Sudah. Berarti ngerti tentang demo. Tapi harga minyak gorengnya sudah stabil ya? Nyambung boleh sih ngerti itu dulu. Tapi kalau Pertamax-nya naik gimana? Ada perkembangan lagi? Nah. Nah, ya. Sugra, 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 ya. Nggih, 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 sugra, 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 nggih, nggih. Nggih, nggih. Apa? Nggih, terus. Oh, kru yang ini. Sing lagai Bang Man kan Aryan masih. Ih, megamel lah kayak di pungut tuh, Bang. Kasih tahu dia megamel, kasih tahu, kasih tahu. Megamel, suruh megamel. Megamel. Suruh megamel, megamel, lu gitu, megamel tuh gitu. Ayo megamel. Ayo, sareng sami, hah? Penabuh sareng sami megamel. Ini au. Hebat mental. Panak jangé gitu, Bu. Salbo megai bakal inti pas. Wuh, gitu. Buka enak ngeseken. Mai lali. Tiang kadi apunapa sira nyanyi? Ada tuh macam itu ben puané ngaben, Pak. Gitu-gitu tuh, ternyata kéngkén bapak stroke. Wah! Terus yang tadi kumpul di tengah tuh. Tadi gitu? Nah, nunggu isolasi ya. Aduh. Tumbén mara ada daya di puri luar biasa, dija ben ngalih pemandangan kéné sing man. Luwih kéto, tinggal dini raga ngredek di Majan Agung. Wah. Atau ini penerbangan jarak jauh tuh. Apa dah? Kedatangan. Kerauhan. Tuh, kedatangan. Aduh. Dan ini ngigel di puri. Aduh, ngene sing ngortot lah. Nah, boleh aku. Macam tuh gini. Nggih. Gini, wah. Oh? Sayang aja panak. Masa saya luung cengak datangnya? Mungkin lo beliang. Apa beliang? Lembu, apa? Sing duwe. Bangga gimana tuh? Oh, jadi luar biasa. Oh, nunas sugra titiang menawi angga puri, angga jero, angga griya, angga griya, Ratu Ida Dané sareng sami sané wénten mriki ring Banjar Anu Aji. Apa? Anu Aji. Apa Bong Aji? Pengaji. Hah? Tahu Aji Banjar Ngaji. Sisa nawang. Banjar apa? Pejeng, Pejeng Aji. Nah, kalau dini Pejeng itu ibu nih, dini Aji nih. Ini Pejeng Aji itu ibu, ibu Pejeng. Ini Pejeng Aji. Di keluarga Pejeng Ayah gitu. Ini Pejeng Ayah. Ayah sang. Maka dini luar biasa ngatur ngayah Tegalang, Bu Kudang tiban raga sendén man mai. Biasanya di balé banjar kan. Paling tegah mesti sabang liu to. Itu biasa ngigel lah kelor gitu. Wah, jadi dini ngigel di, oh, gini. Jaba Merajan. Jaba Merajan. Puri Tegalang. Wah. Puri. Apa, Puri apa? Puri Agung. Pejeng Aji. Pejeng Aji. Kayaknya. Semua tuh. Kayaknya. Ini mari itu hebat. Pun medestar di helm. Baru. Sekarang helm. Helm ing. Ing apa? Ing rambut. Dia sabar tuh dia. Asal ada canggih mana narang tuh. Ada helm bisa keris cuma. Aduh. Kangkang kali ini puri di Pejeng Aji. Pejeng Aji. Wah, luar biasa niki. Suksma titiang ring angga pura niki sampun ngicén titiang atur ayah. Wih, luar biasa. Ditu cipin ngalih tuh penontonnya berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Kelas ekonomi. Bedeng melinggih. VIP khusus nih. Eksekutif. Betul. Kelas lat. Selat tembok. Lucu dia. Ada ben kelas udara. Nggih. Bedur. Wah, kéngkén kabar Roro, eh. Siap, siap. Kita nyebrang ke Lombok. Wah, bikul-bikul ditu, yo. Bikul lagi. Kenapa? Wah, ini ada ditu, Bro. Wih, baru terus vaksin nih. Sing terus vaksin? Hah? Eh, tinggal di Bojong. Oh, tinggal Bojong nih. Siap. Tinggal ada nih gitu. Si orang aja Bojong yang malah. Aduh, tadi bisa tinggal ada. Dia tinggal, tinggal itu tinggi. Nge. Bu Bang ngedean dia nomor 1, Bu. Yang kedua, dia menang, Bu, menang. Tinggal. Tinggal. Tinggal, tinggal. Tiing, lakarné tiing. Kan tiing mau bungkus, oh. Tinggal. Tawang si kajen. Ting. Ting. Ting, tiing. Ting, ting dah dulu. Tiing. Tiing. Saling. Saling. Go. Go. Geraha. Geraha, umah. Ini umah, caling. Mencaling, ané aéng-aéng. Betul. Berarti ini yang ada jero mangku betul itu mencaling berarti. Caling ini akah liu. Wah, itu sing akah perawi. Apa? Oh, ini perahu. Yung di jauh aja. Wah, wah, bedanya pri, pri. Ketimbang cara datong dia. Inggih. Mabalih cara ipuan, mabalih bondrés di banjar. Dia takon, apa kedék? Mana bongol kecil melengah di nang bom lagi itu. Lanjut menjadi lemah. Yang saya dalam dua kali jatuh di panci dari ini. Nak tua to paling anu sayang, nak pidan awak ci dadong-dadong, cang umur dadong cang 103 to. Kan nuaga dito po. 103. Iya, dito ci ngalih nang ngencah paman matakon, dadong cang kan musik. Maksudnya? Ngalih biar témok di ganggang. Jadi témok besi mentolian. Mara penik aman. Srét, ngejer apa batisnya sih, Pak? Ada nak lewat, dadong, udah kok. Ini dadong ngencah. Mau jalan malu, mau bener-bener lihat pura-pura sing ngencah lah. Nyoba sing ngencah, musim kedap-kedap, plak, plak, plak. Hari kedap-kedap. Pangulung kamu. Yén dadong cang ngencah nak langsung cuci kaki. Cuci kaki kan? Asal ku belus, batisnya berarti encah. Nak gitu encahnya sibak. Itu sibak, belus batis. Nak kéngkén batis dong, apa pakai encah? Makanya kan cicing tadi ngina nak lingsir, yang sing ada nak lingsir, kan ci ada bang ye. Makanya nak lingsir sebagai patuh orang tua, sebagai patuh noro ana sing angwe akan ikang ada nayo. Artinya? Sing ada luwih tresnan ira rama dengan panak, dengan cigah kuran, suwun cigah kuran ada mantan kuranan. Yén suwun cigah tunah ada mantan tunah. Yén suwun cigah rama, sing ada istilah mantan rama. Aduh. Angkara sayang rama anji rama anji. Aduh. Ngici jani naik. Lagian menyayang rama, mara pelih rama, mesti cak-cak ci bang ini. Kulit pidan ci ngencen, nanang ci baju, nanang ci dia, nanang ci makalang. Wéh, bocor. Masa masih nyen? Nanang cang nakal, dan. Nakal nyen? Bukan cari tengah basang mémén, jangan sai lolong. Sai lolong. Lolong nyen? Video kena. Nanang ci baju. Awang. Awang ci jeneng ni? Awang. Inggih. Lengar. Tapi nanang cang mulu yak bangké, mirip. Tadi nama ini ya? Kopler kita. Asik kopler. Codet. Codet tuh kadang-kadang pun makelo mungkin dengak-dengok, dengak-dengok gitu. Menanah ya. Masa? Ih, nanang jorok. Ci nu dipasang ngengen ya. Gitu. Berarti ulih nanang, ci nakal tuh. Tapi yang kita padahal sayang nanang ci jadi bayi ramo tuh mangki. Angkal yén ci tongén ngantén. Nu ada tugas ramo, angkal ada sebuah dharma ning ramo, rena ring putra. Ada. Kewajiban orang tua membayar utang pada anak, angkal ci nu reng wajib, kanti ci matatah, kanti ci ngantén, ramo lah tanggung jawab. Yén pun ci ngantén, mabadé swadharmaning ramo rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar, kewajiban putra rena ring ramo, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Maksudnya? Makanya jadi ci pengantin sing nu dadi Natal limo. Iya. Bener ci orang nah. Cang lah pis, banang di pis nanang. Kayaknya pernah nang di cang bang di pis mau panak-panak ci bang. Nanang mau lah pis mau bisa oleh gaé. Kayaknya mau ci bener nih. Nang, enak tugas cang jadi mangdi nang pis. Apa nih nang nang itu nih. Ya, nanang. Mau mati pindah setipat, bayu pindah satu sipat. Nanang ci kita ci. Tahu. Nanang cang kita sih nang saut sih nang. Kengkel ada ci ngomong. Nang, nang kene nyen nanang jani. Oh? Cang sing ya kengkel. Nenek pis apa aja nang. Oh, itu peluang tuh. Saut kan nanang ini. Saut. Sing. Mau bang pis? Pis nyuwil nyemak. Udah bang pis. 5 juta kan nih. Masa sing ini dengil tuh? Dengil ya. Tadi kata orang. Oh, di rong telu ya. Oh, nanang rong telu kengkel pas saut jeneng. Oh, memen cang kita maksudnya nenek pis gitu. Sing kita oleh cang. Ada sing oleh nih. Bongol. Makal itu rago nyayang tuh. Dong yang salah besi nanang untung itu wajib. Memen cang itu itu pis beli susu nih kayak tong maksudnya. Iya, lemah-lemah nih. Wak pengantin sing tadi ngidip beli susu. Sing. Weh, yang pengantin sih mang ini nara ramo, mana benar dong? Panaknya melah susu. Ici, mencing lah, bukan ici, ini kurang-kurang dia. Nah, sing cang mau kena mana, nah, memen cang gitu. Maksudnya nggak? Mau kalau di umur ci wayah nih, ante nih, bona mau gen memen cucu, bukan cucu kan dia mau buah tuh kan. Aku buah tuh kan, ayo bini buah. Ini baru mulut calon pegawai bank sih mulut. Bank, bank. Bangsat. Dia masih ngerti janda dua, nah dua, apa kadang tinggal nang yang panjang hidupnya, apa ini? Perhatian, anggalnya ada nak dua, tanya, nasi me, mau dahar nih me, yang kita jemaah yang masih Kéto ngajar rama, kéngkéné reraman ci sing énggal bangga, mertepu cekak jumah. Ngéné medal kan. Murah dah cucu nak kéto anjing nak kéto yang hidup panjang. Makanya pelajaran mengurus. Kéngkén jalan hidup tuh pang panjang. Kéngkén. Tuh, ngelah penyakit pikun. Tadi gitu? Bapak panjangnya mati kan karena pikun. Maksudnya ini? Sap mangga. Jit jangan. Jit pikun. Pikun kadang mau pipis. Makanya kita nak tua, udah lah tugas tua. Udah. Lelima tugas tua. Wis. Apa sih ada ucapan sang ametuakan? Apa? Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dija nak melahirkan? Di rumah sakit. Lu di rumah sakit? Bidang tuh, udah. Wih, jumah nak mau di bandara melahirkan. Di bandara? Bukannya ajak ke rumah sakit, kurangnya macam melahirkan, takonin dokter, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban." Ke Tuban, baru mana melahirkan? Ketuban, Jo. Maksudnya air ketuban. Oh, iya, ketuban itu. Iya, sing. Adan yéh, yéh ketuban, bojog. Yéh nyong, yéh nyong. Oh, berarti sing anget. Adi ya? Nyong. Nyong, dah, nyong. Nyong. Eh, bungut kan, kan? Nyong. Nanti orang nyong, nyong. Eh, dia cuma, nyong. Nah, ini cium bungut jadi. Makanya tau. Angkala sang ametuakan. Nomor dua tu kecam sang maweh bina jana. Ada ni. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minum yang sehat pada panak. Pang sing lekad panak kutang di tong sampah, lekad panak kutang di bed-bed, lekad panak kutang di badan di tukad, pang sing itu. Apa karena bisa lekad di bed-bed, apa karena bisa lekad di tong sampah? Ada kita tahu? Iya, karena liu nang sing nawang proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya kan? Dija ja ngéngsogang isi malu di WC, ngéngsogang isi malu di WC penyakit. Iya, demen ngaé panak di WC. Di WC nyakit. Iya, demen ngaé panak di tukad. Di tukad nyakit. Iya, demen ngaé panak di bed-bed. Di bed-bed nyakit, cara misalnya di danu ngaé panak ya. Di danu, di danu lekad. Danu tempe. Ayo, gua mau jadi danu kan itu. Temen danu tempe. Ayo dong, aja kan. Liu jodoh liak, pero konen cangkem. Hah? Liwat cangkem mau konen covid. Iya. Cocok serem-serem gitu. Serem gitu. Asal liwat kéné-kéné pecah ada-ada kan. Kacang liwat kamu. Mekakep 59. Mekakep. Kéngkén dan mekakep. Toleh juga. Seken kuntilanak itu. Ajan tuh maksudnya. Di sajan kuntilanak itu. Makanya tuh dari sang mang, apa namanya? Maweh bina jana. Nomor telu ada ucapan sang mangupadyaya. Hari ini? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awak lagi gedé otaknya nol. Perlu ajain. Ajain makanya. Kéngkén cara nak Bali ngajain. Iya, zaman bidan ini ada ngaji. Sing ada nak ngaji ini, madan Betara Brahma, ini Betara yang guru sini. Mungkin kan? Ya. Ayo banten ada. Apa bapak canang deh? Apa canang? Ungah itu deh. Bapaknya dari sini, bapak Betara yang guru. Nawang apa? Oh, ternyata itu Betara yang guru. Begitu? Oh, pidan ana. Memula nyo, sing oleh memula nyo, di cara memula nyo adalah kéné, kéné sing gitu. Mungkin kan? Ajak memula nyo. Mémé deh mula nyo deh gandong deh gandong. Ajak mula dia menggandong, Pak. Banyak menggandong buah ini pang panaké nepuk kéngkén cara lagi. Oh, gitu caranya, Kak? Iya, makanya proses di Bali itu nyo proses berlaku. Makanya zaman bidan nak tua bidan ya tua jadi melé anak. Tuh, melénan. Apa bedanya? Nak tua bidan jadi bu mati. Nak tua jadi lu ya tua. Sing itu maksud saya. Yén anak tua bidan tuh ya sing rungu, kéwala ya rungu. Yén zaman jani ya rungu, kéwala ya sing rungu. Nah, bolak-balik belek. Bolak-balik kalau melé anak. Apa? Yén bidan ya sing rungu, kalau rungu takon mah ini di jaban, di purian takon mah yén bidan ngelah panak sing ada paling bedik papat. Angkala yén bidan ramana asal panaknya pesu, ngalih ngidih nasi ngicau ja kena ya sing rungu apa panakné. Asal panaknya pesu. Demen lagi nih. Yén jumangkangnya asal punya pesu. Dadi apa panak? Asal mau pesu, dadi panak. Bidan pergi, bidan punya. Iya, aku pesu. Tuh, itu tuh. Siji maksudnya apa tuh? Sing tuh, asal mau pesu ya, dadi panak. Di bidan yang sing ya pesu, sing manaan. Apa tuh? Jubang, bidan. Ya, gaul tuh. Makanya zaman bidan pesu kan panaknya demen makin yo. Karena ya sing ngitung udah darah, kalau panaknya itu mulai pewarak pasangnya, man ngidih ke pisago. Kalau zaman bidan enek, tembok nah, enek, enek. Kuang na uyah, mbok, ida uyah na, mbok. Sila aja bawang, mbok. Né bang bawang, yang bang ida uyah. Enek-enek misi peltas umana zaman bidan. Zaman jani na saling padek. Dulu macam kita enek-enek misi punya juo. Ada, mbok. Mbok, dia juo, mbok. Konen masalah bang mah juo kemot. Makanya gitu, zaman bidan tuh. kéto nak sing rungu, kéwala ya rungu. Rungu. Rungu di jauh. Dawa ke banci cokor do rauh undul bedeng dia. Kan Ratu Brana, bungkuk medit, bungkuk medit, mungkin ini Ratu Suwon ngendal, tegang bawa dari munjuk itu, ngungkul-ngungkul di semua apa, itu gamel ngecos, dadi nang ngecos gamel sang suara mlingit, kita zaman bidan, dia sing rungu, kéwala ya rungu. Itu sing bang menék awak. Sing menék apa gue, dia menék mlingit sing tadi. Wah, pasal main mau windah dong, tuh menék, menék, sing tadi menék, menék. Oh, bener, méru di Pura Pusat sing peragat. Tadi gitu nih. Asal menék tukang kena. Wéh, coba ngomong apa? Sing tok, cing. Itu sekarang tidak ngomong deh, ya. Mesti udah peragat, asal menék. Wih, kalau mau windah, turun. Sing maksudnya pelinggih ini bawa peragat. Oh. Tapi nonton peragat, makanya tahu, iya sing rungu, kéwala iya rungu. Iya, iya. Zaman jani beli kan? Zaman jani ya rungu, kéwala sing rungu. Dija contoh nih, iya. Tepuk panan ngeling, "Yé, Gus, ngeling, Gus, main aja ibu mi, Gus mi, main, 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 ini HP ibu, mana HP ibu, bogen bali HP, mau asing, mau kali itu, Bu." Panak nih nyak mabali film jorok, nyak mabali film kekerasan, sing ada ngerenguan, akhirnya kayak mental-mental anak zaman sekarang, dia pintar tapi etika tidak memiliki. Suruh biasanya suruh Jumatan, Bu. Asal bawa dalam di Pura Pusat, Pura Dalam kan lu udah mainan tuh. Oh. Itu main-main, main-main asik, main HP. Main ke pura, main gitu, main ke pura. Ndak, ndak, ndak. Main ke pura, ambil yang apa, pistol, pistol. Di luar nang rayu dong. Siapa ke pura, bukan lagi, pistol itu, Bang, pistol. Mau tembak di panah, katanya bayar, sama siapa, main-main gini, bayar pura, Mas. Bayar apa gitu di pura, ngoyong. Pak, tembak pun nasi panah. Main, kan? Kéngkén mulai tuh, kéngkén ngambil main apa? Kéngkén mulai ngikut tuh tembak. Cai dong, jimpit panahnya. Lu kéngkén, Mas? Cang nebukin tadi jimpit panahnya gitu. Oh, tembak nasi panah. Mau nembak pistol gitu. Nyai lengeh. Tadi orang kurang tuh bilang. Mau pistol dia apa lagi sih tembakan, nanti coba martabak bilang sih ngamah panahnya. Meliang lengeh, pistol ya, nembak. Makanya tuh, nah orang rungu, ya sing rungu. Angkala dini perlu raga dadi orang tua tuh mengawasi anak, anak tuh sing pelih, raga nih harus kena bijak. Angkala tuh nomor telu, nomor empat, ada bocah bangsa nganyang sekarang. Tugas orang tua adalah mengupacarai anak. Angkala raga di Bali tuh uling basang, gitu, upacara magedong-gedongan. Uling dija nak upacarai? Dija upacarai. Di pang kuda lekad di bumi. Di pang cepok. Iya, nak Bali tuh lekad pang pat. Jago tuh nggak sih, udah apa empat tuh, gua kan nenek nih. Sing lekad-lekad ples gitu. Oke, kan? Manusia Bali lahir empat kali proses. Apa sih? Lekad uling di kama bang lawan kama petak, terjadilah pembuahan, gaén upacara magedong-gedongan lahir pertama. Nomor dua. Lahir dari rahim seorang ibu dadi mana madan rarik. Oh, mana rarik? Sing dadi kena ada. Iya, iya, nah, jadi dadi lekad bagian ada. Sing dadi sing tutup kambuhan, sing malu ke puskuksa, sing dadi kena ada. Oh, rarik, rarik. Rarik, rarik. Makanya ini, kéngkén ning. Oh, ning, karena jah ning. Jah ning, jah ning, jah ning, dadi. Cening. Cening. Cening, cening, dadi rarik. Cening, cening, cening. Cening, cening, dadi rarik. Adi bisa cening, cening, dadi. Cening. Adi bisa cening. Cening kan sing ada di jah ning. Jangan nih kutek, cetek. Awak conyo singkat aja. Sing, jangan kok benar, Ci, baru ilmu cocoklogi tuh. Oh, cocoklogi. Cocok, cocok. Tuh, ini modern dan lahir kedua, lahir ketiga. Lahir dari pasang sulinggih. Dari sulinggih. Makanya gaya namanya pacaran mau gedong, mau bunuh-bunuh, lahirlah dari pasang sulinggih. Hei, jangan pesu. Pesu, ya. Ini kan mulai pesu. Itu dah ada, kita kan di kota, kita yang naik. Main, ini main. Yang ngulin main, yang ngulin main. Itu aja. Sama itu boleh gaya. Ini tadi sobo nih. Main itu punya aku kita main, kan? Ini lah. Cek sing ado, sing Ciukan kija. Hah? Ciukan kija. Udah nih, main, Bo. Main ini pesu udah ada bojong. Sing ada bojong, jangan, jangan, jangan. Bener main ini pesu udah nih. Nah, aja main pesu nih, kalau kita Mencit pesu apa kayak Kon ini sebenarnya bakso, ya. Tadi bakso nih. Konen makelo sebenarnya. Biasanya nak makelo pesu. Sing malu di kedek ibu tuh. Memangnya ibu biasanya ke makelo apa kejap? Kedek tuh gizi mana itu kayak banget. Mudah sirah mana. Pesu, maksudnya gini. Engken. Yang cido, yang lo cido pesu, benarnya cido ngorang gitu. Ini pesu. Yo. Sing pesu nih. Mencelep padahal. Mencelep tuh mau ya. Main pesu. Iya, pesu cang di belakang ya, tuh sih. Ayo, pesu cang, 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 cang. Celep main ini nah. Kamu celep main, cuma Saya, coba. Makanya mau keluar ini. Biar mau celep, biar pesu. Biar mau celep. Oh, bener deh ini. Pura-pura mesti ningal, urusan bekedek, pura-pura mesti ningal. Ini malu. Kéné, kéné, kan pang nawang ci aturan dalam pementasan. Benar, benar. Yén setiap pementasan, bo ci tekau kencang, mara ci pesu. Iya. Ci sing ada kau kencang. Nyén, nyén. Cing. Cang sing kunci. Sing. Tuh, ada bisa cang pesu, nah, coba ci pikir. Kita sing nawang kecuali cang mengeluhkan ci, mara ci pesu. Nggih. Cang ada mengeluhkan ci kan sing. Cang ngeluh ci, cang, cang wani. Nggih. Maksudnya cang sing ada ngibo, kan sing ada. Cang ngibo ci, cang wani. Bapak. Nggih, gini. Ci ngomong benar. Cekordon apa nih? Bawa atur, jangan lagi kéné-kéné kéné. Nih, nih. Maksudnya sing ada. Ada sing cekordon ngalih, cang. Nih, alih. Nih, Kak Tamo ngalih, cang. Kak Tamo itu mau udah sini pojok. Sing udah sepojok, udah sini pojok. Wah, oh, ngalih, cang. Cing, lu mau gede apa? Eh, tawang ini puri nih. Tawang, jangan tawang. Ini mau tawang puri nih, cang. Puri sini. Apa? Apa pura? Aduh, apa sih tawang ki? Cang orang, udah cang beli. Ih, apa orang? Ada tali. Inggih. Jangan dong ibu kan. Ih, lu kentung ibu kan? Lu rumah aja ada gitu. Sugih langsung. Eh, Bung. Genep yang wadah itu. Bukan, bukan, kan beli. Sing, nggih. Nak onden ada nyatuan ci, kan ci pesu. Nggih, sing, Bung. Nak cing ada sing kena pesu. Ada sogok-sogok, eh, pesu, ya. Eh, yén ci mau ngebles ingin berarti ci, nah, dan ada orang ini. Nggih. Yén ci ngebles, kenapa, ci? Udah tulis, kenapa? Biar ngoyong di pos kamleng, biar. Terus, nah. Sing kéto maksudné, né pementasan, nah, orang ci atur pementasan. Siap. Yén bagi ker, mara pesu, ci. Nah, sing ada pegawai ker. Ih, yén jani samsat, ker, celep langsung. Kan samsat, lihat ke pojok. Ya, jangan usah, jangan usah. Anu, saya pun ada kecelame. Iya. Ker, gitu. Jangan jauh, jangan. Tadi udah. Parkir, kan? Ngerti, ci, jangan ngomong. Iya. Sondok, cak, muncul. Masih muncul sondok, ci. Iya. Muncul, ci, sondok, ci. Ci, mengerti. Wah! Maksudnya kan telepar apa? Bahasa Bali di bahasa Indonesia kan lihat artinya. Kalau mencelak apa celepang? Celepang main gitu. Nggih, alon Bang Trepti nggih, Bang Trepti. Ya, Bang Sami boleh nonton. Bang Sami boleh nonton, rahayu, gitu, nggih. Nggih, nggih. Nggih, mriki, mriki, dados. Nggih. Oh, iya, ini. Berarti sudah bangun, tadi masuk, tadi masuk. Kok bangun tadi dok, masuk, masuk, masuk. Sing, mau latihan kan? Latihan apa? Oh. Iya, latihan apa? Kan dia sudah karya. Pasti kan namanya, alah. Udah. Boleh, Mama, boleh, Mama. Salam. Terus aja. Mama, salam. Ini melengah sini. Ini Mama kan lagi salam, ya. Jadi jatuh. Ada sing lemo, jangan. Bungut sih bersaing. Eh, udah masuk apa sih? Kan aman ini, weh. Jangan takut aja nih. Kan lagi gitu-gitu, so. Gitu, gitu. Baju KW. Oh, adan segongé Garmo Winangun. Bener? Eh, tadi gedé, Bul. Lihat, Bul. Darmo Winangun. Darmo, Bul. Darmo. Oh, Darmo. Darmo Winangun. Darmo kebijaksanaan. Winangun artinya wi, beli. Nangun. Semangat. Semangat. Berarti wi bangun semangat. Ya gaul kan bukan. Wi bangun semangat. Darmo. Sarapan pagi ya. Seger wi bangun sarapan pagi. Kalau tidak, enggak, nih, Gong Darmo Winangun, mangga niki ngamel ke wedara bungut kucit niki. Nggih, durus kalah, kena menu. Gong, kena ngoyong, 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 ngoyong. Eh, tapi melihat warna ini. Ini ramat. Ini ramat nih coklat nih kopi. Kan caranya. Ayo, Jojo sama. Si mula menakutkan dia main. Bukan lo mau resep, Ci. Yang berhasil. Lo, lo banyak. Hah? Lo ini sebenarnya. Apa? Saya nggak ngomong apa. Minum-minum, bukan sih, maksudnya. Ci, jangan, Ngomong, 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 ngomong. Nah, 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 nah. Ring segagong, Darmo Winangun. Nih, terus. Terus, mengapa? Eh, kenapa mau diam, Mas? Langsung ambil. Nggih, nggih. Ini marah kan kamu anyar-anyar. Agak ada yang sebut, ben lanjut. Dapur ini tempat duri. Ini bojog impor. Bojog Bali nih, Mas Wan. Bojog Bali kan. Kita dadong sih besu. Sing ada nak bojog itu. Katanya dong. Ada bojog dekat. Melengah. Oh, yang bojog itu punya bojog. Yang bojog. Yang bojog, ngomong bojog atau Nah, nah, nah. Cang menerjemahkan ini. Cara di tualen, nah, cara di tualen. Nah, wayang di jome. Wah, men wayang ini. Oh, wayang demen kéné-kéné. Wah. Oh, gitu. Adi cang sing ngerti. Oh, negakin montor. Apa negakin wayang? Apa negakinnya? Apa? Emek. Saya sing ngerti ya. Ngebut. Wow, metabang. Ulung. Minggir. Sing ngerti. Ngebut juga emek jalan menek dua kilo. Oh. Oh, di jalannya menek. Ngapa emek? Emek, emek. Baca. Cepet bae, Nek. Weh, cepet saja. Masa? Nek, di jalan. Ibu beli emek sih. Oh, oh. Yang ibu beli? Beli motor Yamaha baru. Apa belinya? Fazzio, malah ada telu kuah minum. Tadi kita nih. Fazzio ya. Fazzio, sing Fazzio. Fazzio. Jadi Fazzio beli campiran nyok es papat. Ada liu nih kan? Di kulkasnya masih cair. Cina ini cepat hari ini. Cepat saja. Masa? Masa bisa di jalan apa tadi ini? Jalan Raya. Jalan Raya Tegallalang. Sing, sing, nih, mana? Sapat, sapat. Sing, sing, nih, bilang. apa namanya? Ubud, Ubud. Jalan aspal. Ah, jalan aspal, jalan. Oh, kepada nanti kaya, kenapa yang kita puri, jam putus puri. Ampun, jam putus jam jalan. Jam 6.30. 6.30 jalan? Coba deh, kan, jam berapa ini? Jam 6. Ya, jauh, kan, kita logika berangkat 6.30, jam 6 ke sini. Oh, buat ya, bukan. Jam 6.30 berangkat, ini tuh jam putusnya. Ya, gitu. Mungkin ya. Jam kesehatan. Tadi kesehatan. Makan dia jam 6 sih, saya nggak tahu, ini tuh. Berangkat jam 6.30. Jam 6 ke sini, gitu. Mungkin kan, Nek? Cuma ini udah jam, oh, jam 6.30, aman, saya sih, gitu, jam. Benar. Oh, kan, puri jam 6. Adi bisa? Mati ternyata jamnya. Mau kata cepat dan menurut dia. Cepat. Masa? Ah, sing, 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 biji. Adi gitu? Mete motornya. Cepat lah ini. Cepat. Wih. Ada kijang lewat. Salib. Wah. Salib. Wih, hebat. Perdunan kok salib, Cek. Kemarin ada hebat. Apa tronton salib, Cek? Benar, salib, salib begini. Enggak. Ya, parkir sejalannya. Boleh, kita main juga, Bon. Main langsung. Di jalan yang dua ini. Mana, Cek? Set, tarik, set. Kemana luwung tuh? Cini yang ngasih cepat ada ini? Cepat ada ini. Masa? 4 bulan kemana cepat ada ini? Ini ada ini. Ya, lah, lah, ini. Ini nak bayar 4 bulan, kita deh. Cepat, cepat, oke. Ya, mahal tuh. Bawa pelayan paling cepat. Tapi DP paling mudah jadi ada yang mudah gear, gear ketika cong atau sali ke man mundur, gear apa tawang, gear. Ah, jangan dong. Cang kudu ni, cang telepon je, man jero deh. Enggak. Iya, payu kita di puri, payu jero deh. Hah? Yang gua, yang liwat di setra, lo nak, tak, tak, tak. Oh, tak, tak, tak. Lo nak, ini jero deh. Oh, yang liwat, yang lo di setra, yang kita ngepel. Oh, oh, boleh, boleh, boleh. Liwat di setra, langsung cang ada. Jero deh, yang pun di setra. Tapi telepon kita nanti. Kita yang ngepel. Maksudnya ngepel kan, nih. Kalau rajin, ini sih ilmu sing nawang lu. Sing nawang semua macam berbojong, sana sih. Masa? Aja. Oh, benar sih, mau bunyi bojong. Aja makan duit sih, kita caranya. Pengen? Waduh, waduh, saya kalau buat tengah, kata jam. Nek, weh, kan jani, kata kok, kata jam, kok, mil, seret, nih, mau putih, kata jam. Wih, gila, enggak? Bukan, Cang. Wih, boleh sih, bukan? Makanya lu udah baca aku, weh, hai. Oh, iya. Itu, Cang, hai, kita ngomong, kata jam, yo. Hah? Itu ngelengil, kata jam, di pasang mana ya, sih, kata jam. Wih, boleh, mana sih, boleh. Waduh, kata jam, ngomong, kata jam. Oke, gini, ya. Aja sih, udah, weh, kata jam. Nengil, ya. Wih. Oke, gini, gini. Anyong, Cang, ngomong ini, kaplok. Pesawat bojong. Apa pesawat? Enggak. Ai, ai. Cicing deh, Yan. Cang macan tuh, cang dua macan. Masa, masa? Macan selem belum. Itu, Bang. Enggak, nengil ya. Enggak. Tahu tuh yang di sini, bedongol tuh yang. Makanya dia sing ngawang-ngawang. Nah, lo dadi bojong tuh pengliakan paling jigete kan tuh. Makanya yang dot dadi bojong ringan aluh. Ci, jadi belajar liak, ngidang nih. Mau gedang manusia ngidang, larang di badan pengliak yang ngidang mati kan kena nih. Sat benar ya manusia ngidang mati kena, sat itu dia ngidang dari dia. Sing ané bau dadi nyik, ané pelih dadi beneh. Engké modél itu. Makanya ci benar. Ya, bener majang liak engké ané pelih. Jumah ké dadi. Oh, sing perlu sing ci jani ke semua. Jumah ké to, ané madan ketek, ané madan karangan semua. Hah? Ada ané madan pohon, pemuun gitu. Angkala itu pemuun ya. Bener lah, Panji campur. Meminta di semua lah, nah. Celil, tuh. Angkala ada balé dangin ke semangén, ada ané semua, angin ke semua, tuh. Angkala ada penunggun karang, ya, tuh, si majang ya, alih setengah natak ulin pohon aja penunggun karang, jongkok di tengah. Ya, tuh, si mas penuburan, ya, tuh, ya, tuh, si dari bojok, celak, jadi ban busung, celak. Alo ingat nyelak, ah. Ber di song nyelak, ah. Yén song sing bojok tidak di. Kan ini. Cicing. Nah. Oh, ini dhuwur dini, dhuwur dini, ini celak. Tapi ingat kan masih busung ngumbah, malu. Songnya ngumbah sih, bayu tidak di bojok. Kakas kekes, kan. Begitu, lagi mbah, celak ini. Kayak orang lima sih. Lep, lep. Bukan, jadi ngomong di jero mara udah. Wah. Nah, jero bojok. Ini nuding si bojok. Sing, sing. Engké lima ci nuding. Sini. Mai ci nuding mara dua, mai bin telu dengan ci. Sing bin telu ada nama den. Hah, jangan. Ini boy. Dari bojok, nunas penuburan di pohon tiang Brahma. Iya, bukan di celeng. Iya, dong dari celeng, padahal celeng jadi ban bocah anu busuk. Brahma panugrahan. Pas lantang, ya. Berat, di Jepun, di Jepun. Mengerti kan, sih, taruna mara, kepala mau plak. Kéné lima. Sing itu munyi cara ngedeng tenges, iya, ini ngedeng tenges. Itu kucit butuhan dong. Ada dong sama nyoba. Coba. Boleh, Cang. Alis ragan antara pohon, pohon aja. Pohon karang. Moyong di tengah-tengah. Ke pohon. Oh. Pohon tengah-tengah. Tuh, macam kelon. Kenyang lima gemelang, kalau gemelang. Aduh, mati, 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 mati. Berarti cicing. Engké. Ulung di semer. Di semer. Ada semer di tengah-tengah. Ulung itu udah dosa. Panjang ulung. Kenapa tadi ya? Ini lucu, makanya di sini, gumung gembuk. Jelema bungut otomatis. Ini sing dadi kenalan gitu, jangan bebas. Jangan bebas. Si harus istighfar ini. Jangan bebas. Cek bungut iki kan akeh dumen. Kéné bawa maikan. Nah, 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 ikhlas. Lupa. Nah, iya, iya, kéné maksud caranya, jani cara gitu, maksud pesennya kayak dulu lama. Iya. Jiwa bolunas pemulukatan, jiwa bolunas pewintenan, udah ngawal gitu. Oh. Jadi ya, pilihin cang gak, gak? Ada gitu. Mangku, saja cang. Punya. Dadi, ya, maksudnya. Oh, anggal lagi. Kita udah belajar di mana kuliah. Anggal cara jani kanti benyahan di mana gumi di Kediri Raja. Mana? Iya, kerana. Lalu nadeng nira. Lalu nadeng nira, ini ada di mana liang, anggal ada di mana ngelarang, ada lu, ada si, ada ranjana. Sing ngomong tampiah sepungut sih. Ngelarang apa? Ada lu, ada si, ada ranjana. Woi, liang! Bye bye ya. Kan. Halo? Halo? Ada orang di sana? Kamu galak? Tukang sound lihat gitu. Yang cepok kita main-main, main seret kita. Jin epek, tau jin epek? Epek dah, main tau ini. Epek, epek. Eko, no? Lu, lu. Ayo, eko, eko. Ini sareng sami. Mi, mi, mi. Sada wénten di Tegallalang. Wah, wah, wah. Iki ring Pejeng Aji. Ji, ji, ji. Masyarakat Bali. Li, li. Ah, li, anu, naik pajak lantang, li. Sampunang lelo-lelo. Lelo, lelo. Sampunang kenyel-kenyel. Yo, yo, yo. Jangan capek-capek. Ah, li, emang. Ayo kita begadang. Bang, bang. Tidak akan pernah mengantuk. Tuh, tuh. Ah. Li, li. Para rerama makasami. Mi, mi, mi. Yén ada di nonton. Ho, ho, ho. Sampunang galak-galak. Lah, lah. Ah, lengkap beli bek tu lah. Iya, tuh. Menjaga-jaga, kapan liya liu mesti orang. Oke. Ini caranya. Pang sing jejak hati buat kesenian. Kesenian. Mekecaan. Kecak, cak, cak, kecak, cak, kecak manis. Kecak, kecak. Ada tuh kecak tuh ya. Kecak. Iya, pidan di Tegallalang, ngin sing nawang gumi Tegallalang. Saja. Janger, liu nih tukang soling, janger nih. Langsing lanjar pamulane nyandak gading. Langsing lanjar zaman itu tahun ane madan 70-an janger nu dini. Cangi cangger, seng, seng. Ijo aja gending cangi cangger. Cangger ulang di Madura. Madura gitu. Seng, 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 cangger. Janger. Bisa orang janger ya? Oh, itu bisa. Itu sih. Kecak, kecak. Kolor cangger. Kecak. Ini, yang kecak kan mau ning, ning janger kan lo. Yang kecak kene posisi. Ini jangan limo. Ini yang limo. Ini jangan limo dia. Di bangke aja, Jang. Malu apa nanti? Ini jangan limo. Oh, ini. Sing. Sing lah bangke apa sing? Lah. Itu, itu udah jangan, eh. Udah, nah, orang ini itu gitu, nah, eh. Hah? Nah, lu bangke aja ya? Gede pasang gede itu. Oh, pasang, ada pasang aja. Ini bagian. Ini yang nyapa, ini. Bos yang ini. Nih. Bom, bom, bom. Sing dong lo, jangan. Bom, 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 dong lo. Bom, dong lo. semoto kan maksudnya. Bong, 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 dia tak. Ya. Bong, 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 dia tak. Bong, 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 dia tak. Bong, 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 dia tak. Sing benar, orang itu benar kan? Itu benar kan? Bong, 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 dia tak. Bong, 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 bong. Jago tuh mesti kelemah aja nih, dong, ceng gitu. Bong, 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 dia tak. Yuk, dah. Bong, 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 sak de. Sak de. Saman. Sing milu, saman, sing milu. Man, itu tiga dong, dong. Nah, saman, sing milu. Enggak, bong, saman, mau ditanya, di balik ini. Nah, saman, satu, sudah jadi, kan? Satu, ya, jadi. Gendeng nih, bojong. Oh, gendeng, bojong. Nah, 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 nah. Sak de. Sak de. Bong, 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 yuk, taro, taro, tar, yuk, taro, taro, tar, sak de, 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 sak de, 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 sak de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du. Nah, ini mah gambrel mau sih, deh. Dua nih, Jang. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Dia kejar mau deh. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, de, du, de. Sing, dia pandai kan? De, de, du, de, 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 malu. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, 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 de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, de. Sing, tu mah takut, de. Nah, itu dia, de, do. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du, du, de. Itu ngalih sandal. Santai itu. Santai ya. Ngerti? Sang belum ngerti. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Kan mau bendong. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Dah lebih, dah, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Dah lebih, dah, du, de, du, de. Benar, benar. Kene, kene geraknya kene. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biong, biong, biong. Sak, de, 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 de. Sak, biong, sak, ego, pai. Pai, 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 pai. Itu kecil makilat, deh. Pai, makilat, pai, makilat. Five. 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 Seven. Ada tu bahasa Inggris, five tu, five. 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 Ingat, mudah. Five. Five. Cuma aku. Five. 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 Hijau tu. Oh, mana? Gigi tu naik. Halus, halus, halus. Mana? Five. Five. Jauh tu kunci. Rumah saya ada, dia bangga langsung. Di mata ada kan, ada jangot tu, Bang. Rumah itu sih ada. Jadi kenapa? Sih ada, Bang. Five, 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 de, du, du, de, du, de, du, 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 sabiang, Wajib. Sabiang, wajib bo, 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 mulai. Sabiang, sabiang, ning tong, ning, ning tong, satu. Dua. Ada. Jengkel. Dua pakai jengkel. Ngoyong sih. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, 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 hei. Lah kemo sih. Hah? Lah kemo? Sing, sing lah kemo. Lah kemo. Kemo di dia. Kemo di ini, sing lah kemo. Cang, lah kemo. Hei, hei. Adi gitu deh. Lah kemo, lah. Malam kemo. Nah, ngomong lah kemo. Nah. Oh, gini, gini. Ini baju coklat, gini. Lah, oh, sih, tadi. Lah kemo, malam kemo. Malam kemo. Bo. He, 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 he. Jadi kemo ini. He, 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 he. Dah, bawa, bawa ingat dia. Kenapa? Paling Windu Segara. Darma Winangun, siap, uling, kembung, dung, ngeleng, ngeleng. Nyén ngobar. Adéng né. Oh, ini malu yang écak. Bisa, sing bisa. Bisa sih kan? Wah, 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 wah. Yang slow, yang slow, yang slow. Iya. Aduh, kena juga dua, kan? Dua. Nih, nih, yén kecak to pang ada combo, di combo. Kodo nih malu. Oh, malu. Oh, saudara. Oh, bisa kan, bisa. Ah, iya. Macam nih kan. Pong, kita malu pertama, saudara merek pong. Oh, berarti ané lengis pisan di pom bensin to tukang kecak. Ayo tawang aja. Nih. Udah jangan. Pong, pong, pong. Tadi pong, pong, pong. Ada cumi, pong, pong, pong. Pong, pong, pong. Pong, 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 pong. Yuk, siap. Siap, siap, siap. Yuk, tar. Eh. Eh, bojog. Pas mau lo. Ini, dok sugih, dok sugih. Beli wadah. Eh, duduk deh. Satu. Yuk, taro, taro, taro. Yuk, taro, taro, taro. Sa, de, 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 de. Sa, de, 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 de. Sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biau, biau, biau. Sa, de, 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 de. Sa, biau, sa, ego. Hei, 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 hei. To gamelan Betara mau bagi ke sini to, ke Pasirangan. Eh, debat, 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 debat. Dulu, dulu. Oke, oke, oke. Oke, oke. Oke, oke, oke. Udah, Bang. Masih ada yang Betara kenal. Kok bisa gitu? Nah, Sang Hyang Iswara umum pada. Oh, nah. Sing ngerti. Nah, nah, nah. Nah, nah, Betara. Apa pejabat? Betara. Jangan di muka sisi. Jangan. Orang kena, nggih. Ini kenapa tawangnya? Orang yang ini kenapa? Oh, ini mengenang. Gede ini orang. Oh, gede. Gede apa nih? Kau kalau pek, pek, pek. Sing, kau gede pojok. Apa yang kena sini, silakan, Bu. Mana, mana? Oh, ada. Nah, kan bunyi, Bu. Kéngkén. Ojo, ojo. Daripada can dia sing gangguan. Oh, tanpa gigi. Bertemu jadi model. Oke. Mau, mau, mau. Mengerti kan, Seto? Nih, celana jadi tengah. Keluar. Zaman Bupati Patung di situ. Nak gue gede aku. Nah, dia itu kan. Awal lagi Bang Sule kan. Bang, deh, duduk deh, duduk deh. Sabiang, sabiang, sa. Sabiang, sa. Sabiang, sa. Sabiang, sa. Hitu, satu, hitu, dua, hitu, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei. Hitu, satu, hitu, dua, hitu, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Hei, hei. Hei, hei. Ding, dung, dung, ding, dung, ding, dung, dung, dung. Sabiang, sabiang, sabiang. Bang, di dia aja, di dia aja, di dia aja, Bang. Kau udah bayar, udah bayar. Jange, jange. Sing, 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 jange. Sing, sing, aduh, gila sih. Sing, jange. Sabilang gendut. Jauh, jauh, jauh. Sabilang gendut. Oh, ya kan? Serius, ya kan? Sabilang gendut. Serius, anto, lela, roti, roti kembung, roti kuku. Senang gitu. Kopi pahit, isen roti, enak sekali. Jalan-jalan, majange. Saria anto, Sing, nah, zaman bidan gitu. Ada gini pokok, contohnya, jangi, jangi, dot pang lah, lén jenengné. Jangi, jangi. Jangi, jangi. Sing lén. Béro dah ada. Oh, jeneng béro dah ada. Sing béro ada. Jangi, jangi, yang béro ada itu. Jeneng jangi. Jangi, jangi. Jangi, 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 jangi. Eh, iya, jangi, iya. Jangi, jangi. Ah, jangi, jangi. Yang sing jangi, sing ada jangi. Ini apa tuh? Jangi, jangi. Jadi di Tabanan ini gending jangi. Jangi, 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 jangi. Kan jangi? Oh, ini. Oh, jangi. Dah, gending-gending jangi bidon, nah, ada yang kena bidang kan? Langsing lanjar pamulané. Langsing, langsing lanjar, bontok, bontok. Tapi anak landang nih. Berarti bawah? Itu cangkem itu motor naik lebu. Hah? Begitu menikah motor, kan itu liwat, di mana nih? Mencelep ke kas motornya. Menggetek bina muni. Don dab dab. Sing udah ada, Bang? Hah? Bang, sing Nanti don blundungi. Don dab dab. Don dab dab. Don dab dab. Dadi bang kambing. Ada. Nyamnya gending. Don dab dab. Don dab dab. Lum lum gading, lum lum gading. Panak, panak piu, panak piu di kedaton, anak liu do menonton. Sing pesu pesu, culuk sing pesu pesu, bunga cange bekenja. Kan mesti culuk sebenarnya. Sing pesu pesu buat bilang jangan kan sih. Yang bubuk dulu ini tuh. Sing nabi ya sandang judul nanti. Mungkin dia masih apa serempet etnik. Jani, jani. Padahal gua ngopi. Jani, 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 jani. Jani, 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 jani. Jani, jani, jani. Jani, jani. Pengen, pengen. Lah, lah, ada kan yang gitu? Ini apa tuh kita? Eh, kakak. Penasaran, ini kakak. Ompel yang ngasan tuh siapa? Sini dulu nyanto sangu ci bae main. Muncul nyanto sangu. Dia ke tengah, dia ke salon. Oh, ada. Ada. Si nenek nomor dunia, orang bang gue sih guru sih kan. Tujuh sih man. Mereka kena gigit dia. Tapi, tapi, cara berasa bukan itu. Keren sih. Keren. Kita sih kayak kan. Cak, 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 cak. Weh, mulai anak ibu. Mungkin ini. Cang, cang, ale, ale gini, cuman gitu. Nah, gitu, cang. Nah, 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 nah. Iya. Ini atmanya dong, Ci. Ini pipah bungut ini, kok beneng kok bungut ini? Adek. Kita mana ketemu? Akhirnya tali kasih pada malam hari ini mempertemukan dua keluarga yang memang lama terpisah. Dan atas sumbangsi pemirsa masyarakat Tegalalang, kedua bungut sudah mampu bersatu dalam sebuah bingkai keharmonisan. Keluarga Bubu sudah ketemu. Bubu, bungut, bungut. Melang korot bungut dia. Adek, kamu tadi pules ya? Bungut kakak sudah kenyang. Kamu kok dah pesu-pesu? Hampir tak kaplok bungut. Kamu pules ya? Kakak, jangan pamer bungut di depan adik. Adik juga sudah punya bungut. Kakak tenang ya. Kamu jangan pamer. Ya, udah aku. No. No. Pura-pura kayak gitu. Sing lupa cerita. Ceritanya sing nepuk. Oh, gitu, nah, sing nepuk, jangan deh, jangan deh. Sing nepuk. Wes, ini kan sengaja, no. Hah? Dia hilang. Maka halus. Tidak. It's my dream, not her. Apa tuh? Murah banget. It's fine. Akhirnya sudah dia madagang apa dan saham jadi pedagang pulsa. Pulsa apa? Sel. Dijual. Dijual kan pulsa dong. Sini dia. Mau kemana? Aku pasti tepuk. Mau kemana? Kok hilang? Kalau di sini dia, ih, murah banget. Ngap, gini cara. Yén ada nang uga raga ni madan di kalané tengah lati. Nah. Do raga jejeh, yén ada liak kan di paling uga, yén raga jejeh raga kok kena. Nah, sejak Jadi kene wani nang bayu. Nah. Pang saja wani bayu dadong cang orin pidan, yén ada liak ngugul, jek tunas icang. Oh. Jadi tunas icang. Nah. Sakana bayu demi kita bertiga. Ngrana sika. Masih jopang sekejap. Jauh, wah. Sing ci sing nawang ke ada munyin dongkang di kolam. Au, wah, channel, wah. Gini deh. Agus, Agus. Agus mana ya? Agus, Agus. Woi, Agus. Nunas ijo. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Sini masih siapa dulu nih? Sekarang sini masih kosong. Oh, aja sekarang masih jauh. Cuci tangan dan tuh. Buang, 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 buang. Mangku selama mantra jemput, ayo jemput. Oh, mana? Ini serius, ini serius, ini serem. My love. Ya. Kanan. Satu, iya. Oh, iya. Kak Seto, lihat tangan Pregina. Kalau Pregina boleh ngentongan, jangan Pak Kajret. Satu, iya. Cara bel di sekolah, jeng, jeng, kan? Satu, iya. Iya. Adikku kan. Adik. Tadi sih siapa? Iya. Eh, kesian murah banget. Dia mau kesian, mau kesian, Bang. Udah diulang, kan? Nah. Biasa nepuk gitu cuma. Eh, nyén sujatiné? Sujatiné déwék beliné. Aduh, aduh. Arari kencana. Eh, nyén, nyén. Nyén apa muani né? Belum apa muani né sebenarnya? Oh. Oh, dia ngapuk itu wali datang begini. Warah, warah, warah sira sangapa pun datang. Saking ini pun aku. Yan tan sida warah pamuliha, punika pamuliha. Menawa tan mawura pagina sira iki. Iki Sang Tri Tatu mangadang liya sasana. Wong sifat. Padahal mau karbit, padahal apa? Karbit kamu. Apa, Han? Eh, saudara, saudara, saudara. Nyén, nyén. Apa bunyi, apa bunyi, apa bunyi? Apa? Apa? Engké dulu. Tapi soléh, soléh jeneng manusia. Apa mau ngawi kita anu tu lalu? Adi cai cara muncul jeneng sini. Kunci cara jelema. Ah. Kau ada kuncian sini. Ngaji dulu. Ini berapa aku muncul sini? Jeneng jelék, misi naran jelék, deh. Cang mau kenyang, mau cek ben jelék kan? Jangan kasih tempo, mari kita ikut dan kita lurangkan. Eh, gini, gini. Gini, Pak. Siapa kalantasan nama tu menawa nyén utus kita pakai? Oh, sing ada nih. Saya dulu. Pakai bahasa Kawi, pakai bahasa Kawi. Oh, aku si lu si si anu anu nanti. Malu, malu. Lu ngadu bahasa Kawi nih. Oh. Dulu lebih ada santai. Kami mau naik tadi dulu. Wah, apa kita wani mengkini lapat-lapat menawa kita meweruh lawan siapa iku? Tidak diapa, kan? Ngoleh dia. Kunci nyalo kan bisa bahasa Kawi ya apa-apa. Ninggalan lain. Ninggalan lain. Yo, udah lagi belajar malu. Eh, sing engké bangun batin, cang bahasa Kawi, ci bahasa Bali. Aku ngomong naik. Secara motor di warung, ci. Ngomong naik, halo, halo. Ini celuluk training. Iya, Yuki kita belajar. Berarti, wah, udah. Ida. Aku lah, kata kami. Eh, nyén ci dé? Nyén ci dé? Wah. Oh, sing ada lihat. Oh, Kunat Panana Wanéh. Oh, Kunat Panana Wanéh baru. Bas lebihan, ngoré, bas lebihan. Pang kadung lajang, mana kaget ke Jerman, Pak Yudi? Bin, bin, oh, yo. Nyén ci dé? Nih. Nyén ci dé? Iya. Iya. Bawa kelo kasih mancing saja dulu. Eh, nah, nyén sujati ada. Ngudiang ci mai? Orang, orang. Wong sing ada lian, utusan sira 800. Nyaman nih. Ayo pesan, Cang. Betapa cang ketong gitu. Habis ini. Kekir itu mau dapat nyilih. Celuluk kai nyilih dapat. Merangké, merangké, bukit, merangké, aparat lawan. Paling sombong, sing dua ada, Ci. Sombong. Nyaluk kos kaki, permisi. Boleh ke selam. Cicing. Tadinya aku belum hilang, Bang. Kamu boleh ke selam. Tampias mulutmu. Eh, ini gini. Tinggal, Dek. Eh, main ke cero, cero udang sih, ngiri-ngiri. Polos ke jalan sih, ini. Eh, aku tanggung nanti. Eh, celuluk kan aku tanggung. Ini kan, nyet, oh, nyet, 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 nyet. Bang, anu. Oh, ini ben saya tuh. Wah, ini parah tuh. Kamu anakku ngeliat. Gimana, silakan berikan sambutan, Bapak Cowok. Lihat paling lingsir, paling buruk. Kejar betul. Dari gua laporkan ada dulu, langsung naik tiga. Buang TV. Eh, ini, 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 ngomong. Jangan sabar. Oh, Nyai, sisian Walungan ini lah. Nah, ngudiang ci mai? Oh, dot gugah gumi cang di Kediri. Ya, walau kene nah. Setondén nying uwa ke gumi ni madan di Kediri raja. Nah, ada para banyak yang beda ini sing jejah jani. Jadi kene, yén nyi dot selamat, naik nyi, yang saya kena mati angkat nyi. Saya pilih nyi. Nah. Ngomong. Ngomong. Ya, nu pati sama anu luar. Nah. Oh, masih. Oh, masih ya. Eh, yang mula saja nyi mesiat dot duel seken nang apa senjata. Hah? Bicara lawan. Tudung, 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 tung, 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 tudung, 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 tung, tung. Iya, dia melayang. Cang boleh makan. Cang siap-siap. Apiak gitu kan. Jadi ini, mapan liu né madan sisian walu naning irah mesti orang bangsa yang ada. Ayo, ngarang kepatihan. Ngarang. Oh, lapor, lapor.